15 imizuzu ibethile intsimbi ka-10 o'clock. I played you Tamia with Give Me You. Tshilo ke ndathi ke xa sibuya ngoku sincokola nengcali yamehlo uDr Cobani Thuswa Sekomani ke yena ke namhlanje ke sijonga impilo yamehlo, eye health. Khona ke yena ke simbambe ngoZoom. We're also live on our Facebook, Doc. Kusoloko kuluvuyo wethu ukuba nawe masikubulisana namhlanje enkqubeni. Good morning, sasazi kuluvuyo nakumba khona enkqubeni. Ndizibulisela ngabaphulaphuli bevukane community radio ndithi good morning, good health and happy new year. Thank you very much. Thank you so much, Doc. Speaking of good health, kanye. Before singene nzulu Doc kwincoko yethu ndiyafuna wethu nje ukhe usikrobisele into yobana kuthetha ukuthini xa kusithiwa good eye health. Impilo yethu yamehlo yaqhomihla xa kusithiwa isempilweni kusube kuthetha ukuthini and zeziphi izinto kufuneka uzenze in order for you to maintain that. Thank you, Mr. Let me disclose that this is a broad topic. Number one, it's within the public domain. It's one of those topics ekubalulekile ukuthi abaphulaphuli sithethe ngazo ukuze kwenzela uba banakekela amehlo. Ayiyo topic insokothileyo kakhulu and andizama uyenza academic, kufuneka siyenze as elementary and be as informative as it can be. Yeah. Amehlo, I would say previously ebesoko ejongwe kancinci or ndizawuthi ignored, but it's one of the most important organs in the body that we nasizijongile. Kulapho thina singogqirha sikwazi ukroba ukuthi kwenzekani emzimbeni womuntu just through the eye. So to be able now to maintain that good eye health, meaning that amehlo asebenza kakuhle, abonayo, angenazi problems, kukhona into ezibalulekileyo kufuneka sizenzile. Number one, which we always talk about, irregular eye check-up. Kula regular eye check-up kulapho kuphikishwe khona izinto umuntu ebenazo ebengazazi. Abanye abantu bazalwe be-short-sighted by nature, where apho umuntu benothi afakwe into zoncediswa akwazi ukuthi abone kakuhle. I-refractive error ke zininzi. Kanti refractive errors ndithetha ngezazi zinto zithi zawulungiswa zilungiswa ngezipeks mandibeke kanjalo. Umuntu uyahlala phaa enyamezele engazi ukuthi kanti uyawastrain amehlo. Kanti into ebethi ngelaa xesha nje during i-examination ibizawubona kubona ukuthi makwenze kanjani. Okwesibini, like any other important organ, a good nutrition is very important. Asinawuze overemphasize loo nto leyo. Sizawuya kulaa tradition apho kwakuthethwa ngeminqathe, but ndifuna ndiyenze ibe very elementary. Yeah. Vegetables, green and any color of vegetables become very important. And andizungena ukuthi which vegetables, but as I said, green and yellow, very important. Fruits, very important in that. But most importantly, Msasazi, nowakhusela. Uwakhusela ke ndizakwenza umzekelo ngam ndikhule ndingilaa mntu ungayijonga ngakho into yokhusela amehlo. Ubuthi wawufaka idimasi sikubone ufuna uba ngumuntu ohlukileyo, kanti ii-shades are very important ukukhusela amehlo ethu. So zizinto ezo ezithi xa ungakhange uzijonge sidibane nawe une-problems esawuthi xa sesithetha sizimenshini ukuthi into ezithile ezaa shades zikwaziyo ukuthi zibe ne-UV protection and all that. But most importantly ke Msasazi, kwixesha esikulo ngoku, like your topic also dictates, sinezinto ngoku, the digital exposure, your phone, the tablets, the workplace, whatever we're doing on paper, say with screen now, the TV exposure. So naleyo into now is a component that is growing much popular and we funa attention, especially in eyes. Since we unpack again, but it's one of the things that we need now to find a way of reducing that. The eyes, that is now the screen time. The others are general, and I want to mention them. Yeah. Good hygiene. We cannot run away from that.
I'll tell you why ndithetha nge-good hygiene. Oh, please. Ndizawuyibeka le nto ngokwe-experience. Ndiqala uspecializer in ophthalmology ndingapha eBloemfontein. Kufika a young man ene-ulcers kumehlo omabini. Ii-tests zethu zifumanisisa ukuthi ezi ulcers zenziwa yi-gonococcal infection. Now, Okay. i-gonococcal infection uyayazi uba i-associated with i-genitalia. Kukho laa nto ke kudala kwakuthiwa uba une-problem mhlawumbe amehlo ngomchamo, wathatha i-infection ibiphaya wayifaka emehlweni, uyayibona lo. Kanti i-hand hygiene is as important that uhlambe izandla zakho before uze emehlweni. Ezaa nto eziya zakudala azisasincedisi kakhulu. And okokugqibela, there are other conditions now endifuna uzibalule emehlweni, I mean apha emoyeni ezibalulekileyo. Abantu abane-high, abaneswekile, ekubaluleke ukuthi bazitshekishe the cholesterol ukuthi affect na amehlo. And all of these, iswekile yiyona ibaluleke kakhulu. Iswekile awukwazi tu uyohlukanisa nobaluleka kwempilo yamehlo. And last parting shot, smoking. Whenever we have problems, we always find problem in smoking. I do not know how to say much about that. We find now even cheaper cigarettes in the market that encourage everyone to smoke. But yeah, there's nothing much good to talk The about one, smoking. right? They do, yes, they do affect the eyes as well. I was just talking about generally the things that try and avoid to get problems to the eyes. But as I said, there are current issues here that I think then we will dwell with them, like your digital exposure. Doc, I want us to go back to one of the things that you've mentioned, ngoku ubalula ezizinto, which one le sizawufocusa kuyo kakhulu ngoku, ukuhlala abantu abaninzi bangena from 8 up until 5 emsebenzini oko ebejonge kwikhompyutha. I work 3 hours and ndisebenza with different computers in front of me. I think I have about 3 computers, in fact, ezi-3 ezilapha phambi kwam at this particular moment. Ndizijonga as computer for the entire 3 hours. Abanye abantu bayathanda ukuhlala ezifowunini ixesha elide, omnye umuntu oko bebukele i-TV. Kukho le nto ikhoyo ngoku ibukelwayo singazukwazi uyibiza ngegama, izawuphela ngo-April. Oko umuntu ebevuke ngo-6 ekuseni ebukele i-TV up until kuyobetha u-12 ebusuku. Ibubungozi kangakanani laa nto leyana emehlweni ethu? Inkosi Msasazi, njengoba ndisitsho ndithi it's one of the current things kwi-topic yethu yanamhlanje, part of eye health. I think funeka siyibalule kakhulu because it's in thing. Yeah. There's many things ezenzekayo emehlweni ngenxa ye-prolonged exposure to i-screen. And ziyohluka kubantu abadala uyotsho ebantwaneni, because now ngeli xesha sikulo sibe siteketisa nangeefowuni. Umntana ohluka umnika ifowuni ahlale phaya athule umntana aphele kulaa nto. There's one word we usually use esithi xa unala prolonged exposure umntu obanayo yintoni, kuthethwa nge-digital eye strain. Yeah. But before I get to that, I want to mention a very important thing that says, ngobe ndithetha nge-general health of the eye, nditheni that irregular checkup where we can pick problems. Yeah. Why ndisibuyela phaa? Kukhona abantu aba-more at risk to have i-digital eye strains. Mandenze umzekelo, njengoba ndikujongile Msasazi uba siku-YouTube nezi-specs apha ngaphezulu. Not everyone onxiba i-specs. Kukhona ke abantu abathi amehlo abangakhange ahlolwe ukuthi ukuze abone kakuhle anidi uncediswa ngantoni. Ndizama ukuthini ngokutsho. Kukhona abantu aba-short sighted, kube khona abantu aba-hyperopic, uzawuyibiza elementary as far sighted. Aba bantu ba-far sighted abakwazi uyibona into ekufutshane, especially a small print. I-worth ufocus ekhompyutheni for a long time. That is naturally so. So bona uze babone kakuhle kwa incwadi yabo bamaqala bane-assistance ye-specs ezi-special for that. Now, uthathe ke ngoku umuntu ongenayo loo nto umfake kweli xesha likulo loba umntana kuthiwe une-assignment esikolweni funeka yenzile, kanti amehlo akhe zange ahlolwe ukuthi
uyakwazi ubona kakuhle ndifuna ustressa nje loo nto. So Yeah. it's important, number one, ukuthi amehlo omuntu alungisiwe uba kukhona need ukuthi akwazi ujonga izinto ezincinci, your book, your screen and all that. Now, coming now to the question uyibuzwa bala nto yintoni. Structurally, there is a lot of research to check ukuthi at a cellular level, that is pha elihlweni ngemva kweretina, kungaba bukhona nobungozi. Akho evidence ingakanani at the moment. Ndiyayazi abantu ke abanye ba-excited nge-blue filters and all that. At the moment, akho evidence that is so clear of the damage. But yes, of course, kukhona into ezenzekayo. I'll put them in this group. One will put it as digital eye strain or computer eye syndrome. To us as ophthalmologists, we talk about astenopia. What are these things? You'll get these symptoms. Umntu abene namehlo dry, that's first. Okay. Amehlo ahlabayo, amehlo abomvu, ivision yakhe ibe blurry, angakwazi ukufocusa, abenentloko ezibuhlungu, neck and shoulders get a problem. But all those groups of symptoms, such classes, these are the computer eye syndrome or digital eye strain. That's the most common. And the main thing eyenza lando is that ngelo xesha focus screen, amehlo akho enza a lot of work you are not aware of. We call that accommodation. During that time of accommodation, muscles ezingaphakathi emehlweni are contracting, making you focus here. Sayicacisa kanjani? Uyakwazi ubona into ekufutshane apha phambi kwakho, uthi wawuphakamisa intloko ubone ephaa kude. You do not know what actually happens within the eye. There's a lot of work. So those muscles get strained. Kuthi ke kubantu aba at risk, ibe worse that type of headache. Hence kukhona laa nto kudala kwakuthiwa hayi umuntu obenentloko wanikwa izpecs warayithi abacinga nje umuntu onentloko utreatwa ngezpecs kanti it's because of that strain. So it releases the strain on those muscles. Now, what do we do about that? Our professions or interests zenzayo kuziyenza kube nzima to do away with that. There is a simple rule. I think I did talk about it up in Moyen ngaphambili. 20-20-20 rule. What do we mean about that? It means you focus on the screen for 20 minutes, and then you take a break of 20 seconds, and you look 20 feet away. Ukwenzela ntoni urelaxe la accommodation bendithetha just for 20 seconds. That's a lot to release that headache. But ngoba symptoms themselves bengabelanga headache kuphela. Bale dry eyes, blurry vision and all that. Now, how do we deal with dry eyes, or what causes the dry eyes? Maybe in stand now, or with sakho, amehlo akho aqhwanyaza less because you want to maintain a focus. Yeah. Now, because of that, uqhwanyaza okuya lubricate amehlo. So then now mawungaxhwanyazi kakhulu aba more dry. So to counter that, frequent blinking, some people will even need to use eye drops, just lubricants, to get that better. Now, let's go to blurring of vision. The fluence and lento practically, in fact, when a farmer msasaziyazi, uba uvuke ekuseni waphangela wahlala kula computer all the time. Mawusuka pha everything ibonakala loses for some time till amehlo afumane relaxation. It's because amehlo akho betheni I get that a lot. contracted, focused here. Now, ngela xesha le focusing, it's the muscles involved. The lens shape also changes. Now, to try and go back, you need that time to relax for some time before. Hence, that 20-20-20 rule becomes important because so you keep now breaking on all that. But the key thing that I'm trying to bring across the Msasazi is trying to avoid a prolonged exposure or break it in times to relieve the eyes a little bit.
Then lastly, some of the things we can do to look into that is a bit of adjusting the environment, your lighting in the environment not to be too bright, the position of your screens for that neck, is it positioned well? Because that's what you do all the time. We talk of that as part ergonomics. So those are some of the things that relieve you a little bit, but most importantly, that time where you take breaks becomes more important. Now, let's focus a little bit to kids. Now, we know they are more exposed also screen time. Iyabadisturba, number one, ngendlela ocinga kwabo, indlela olala, ide yenze some cases disturbances mentally. Now, where I want to come to, because visual problems. What visual problems can you get there? This short-sightedness. The research has proven that a prolonged screen time increases the risk of short-sightedness. Go to China and Japan. These are more developed technologically and otherwise. And time and again, ubona abantu abasuka khona ba short-sighted. Why? Partly because technology abanayo kakhulu, that's one. Then there's other things as the genetic with them. But how do we prevent short-sightedness? One of the things documented right now, they should be off the screen time, which is it's there, it's documented. So there is a risk yoba abe short-sighted with that, besides just the eye strain of overemphasized already. Let me pause and answer many questions. I like the mere fact that you've already touched based on indaba protection as well as care, and because that was going to be my next question. But sendijongene xesha doc lisibethile kakhulu. In closing, ndiyafuna ukhumbuze nje umphulaphuli, both thina abantu abadala as well as abantwana abancinci. Siyanini, because you've mentioned ekuqaleni into yobana doc kubalulekile into yobana umane uzowathi hlola amehlo akho so that sizawukwazi ubona, because some of ezinye izinto sizibona ngokwethu as oogqirha, wena ubungaboni ngaki mhlawumbi okanye ubungekayi-notice. So ndiza nini or ndiza kangaphi mhlawumbi ngonyaka, and umntana yena ndimzisa kangaphi or ndiza nini nomntana ukuzomjonga, to avoid laa nto yobana size xa sekonakele. Yes, thank you, Sasa. That's a very good question. And the question yakho sewuye wayicalula, because abantwana kubalulekile kukhona la school health program. Yes. Optometrists even go to schools to test amehlo ngela xesha abantwana besekupha grade 2, grade 3. Utitshala ke becomes very important apha, because bahlala kuye eklasini uyababona bangakwazi ufunda ebhodini and all that. But that's the first time apho abantwana bajongwayo ukuthi amehlo abo awanidi specs ubancedisa. Abanye baye babhaqwe ngootishala, abo utitshala kudala ndititsha apha lo mntana akakwazi ukufunda kanti umntana akaboni kakuhle. That's number one. So those early grades, grade 2, grade 3 are important. Then masele ekhulile engena phako, that is high school, your grade 7s and up, becomes important again, because now you get exposed to more books, and that's where where now, especially ladies, becomes fashionable, and headaches because of incwadi. So that's important to check them that time, refraction wise, banjan. Why there is a change in because amehlo omntana now nguye ekhula, there is a shift with refraction yakhe. Then we always emphasize, once you hit 40 years, it's your time to start looking after your health for many things.
ndiyithethile loo nto ngoku besithetha ngeglaucoma. So at age 40, start your regular eye checks, which will be annual checkups. It Okay. becomes worse then to people at risk. What are those risks? Abantu abaneswekile, abantu abane-high, those need special attention. Thank you, Mrs. Nkosi kakhulu Doc, siyabuyela kakhulu ngexesha lakho bene weekend man. Thank you very much. Enkosi kaMsazana. All right. All right. Bye.